dolore. Quando arriva Marisa che deve tagliare il nastro,